Merhaba hanımlar, sonunda güllü buket battaniyeyi tasarladım. Sizler için farklı bir teknik kullanarak battaniyeyi anlattım. En pratik şekilde, en kolay şekilde anlatmaya çalıştım ki sizler de rahatlıkla yapabilirsiniz. Tabii ki eve ve örgü olarak biraz pratikliğe kaçıyoruz, kolaylığa. Şu gülleri var ya, ben defalarca yaptım, söktüm. Yani bir türlü tutturamadım ama dedim ki Seren, bunu en basit bir şekilde anlatman lazım ve gerçekten çok basit. Hiç iğneyle uğraşmadan tığ ile birleştireceksiniz. Bakın böyle yapraklar anlattım. Yani bu battaniyeyi hani küpe çiçekli battaniye yaptım ya. Meğersem bu güllü daha kolaymış. Daha çabuk bitirdim bunu. Şimdi hanımlar, bunun şöyle boyunu göstermek istiyorum. 45 santim, 45'e 45, yani 90 santim çapında bir battaniye oldu. Toplamda ben 3-4 tane ip kullandım. Sizler yani 4 tane 5 tane alın, büyük bir battaniye, şal, koltuk örtüsü gibi yapabilirsiniz hanımlar, şu şekilde. Kız çocukları için uyku battaniyesi oluyor, çok güzel oluyor. Ben kızıma küpe çiçeklisini yaptım. Onu uyurken sürekli yanına alıyor, sarılıp uyuyor. Kullandığım ip anti peeling serili ipler. Tuhafiye gittiğiniz zaman anti peeling ipler dediğinizde zaten belli başlı markalar var. Onlardan alabilirsiniz hanımlar. Bu şekilde yeşilden bir adet, kırmızıdan bir adet ip yeterli oluyor. Ama battaniyenin çapı eğer çok büyük olduğu zaman da büyük ihtimal bir ip yetmeyebilir hanımlar. Duruma göre ikinci ipi de alabilirsiniz hanımlar. Şimdi kullandığım tığ numarası da şöyle 2,5 milim tığ. Bu şekilde battaniyemiz, istediğiniz gibi tabi kullanabilirsiniz. Bakın çok güzel bir battaniye oldu. Biraz benimki küçük oldu ama dediğim gibi siz büyük yaparsanız bu şekilde güzelce bir battaniye olur hanımlar. Bu arada bu lilayı da anlattım. Kanalıma bakarsanız videonun sonunda da zaten bunu da ekleyeceğim. Sizlere şöyle de bir göstereyim. Yani güllü mü, küpe çiçekli mi, yani karar vermekte zor. Sevgililer için güllü güzel olur. Bunu da özel bir beyefendi için hazırladım. Hanımı için. Bu şekilde hanımlar. Şimdi hemen örgüye başlayalım. Şimdi hanımlar, toplam 5 tane zincir çekiyoruz. Bu kitleme. 1, 2, 3, 4, 5. Geldik birinci zincirden tel aldım. Bakın direkt çıktım. Minik bir halka yaptım. Şimdi 2 zincir çekip bu halkanın içine toplam 15 tane trabzan dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Mutlaka sayın. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Geldik birinci trabzanın birit noktasından tel aldım, direkt çıkış yaptım ve birleştirdim. Bu 15 tane trabzanın tepesine bakın 2 zincir çektim. 2 2 trabzan yapıyoruz. İkişer ikişer. Toplam 30 tane trabzan olacak. Tepelere ikişer ikişer trabzan dolduruyoruz. Toplam 30 adet olacak. Şimdi buradan böyle gelelim, dolduralım. 30 tane trabzan tamamlayalım. Şimdi geldik bakın son trabzana. 2 tane yaptım. Toplam 30 tane trabzan. Mutlaka sayın, eksik sayı çıkmasın. Şimdi 2 tane zincir çekiyoruz. Şimdi 3. sıraya geçiyoruz. Bakın ilk birinci trabzana 1, 2, ikinci trabzana
1, 2. İlk 2 taneye bu şekilde battık. Şimdi 2 zincir, bir boşluk. Hemen bir boşluk yaptıktan sonra trabzanın tekrar bir trabzan, aynı tepeye bir trabzan daha. Hemen yanındakine de aynı şekilde 2 tane trabzan yapıyoruz. Şimdi 1, 2 zincir. Bir boşluk, tekrar ikili. Bir, iki zincir. Bir boşluk. Bir, iki zincir. Bakın. Bu şekilde battaniyenin ayrımlarını yapıyoruz yuvarlak düşürebilmek için. En basit şekilde size anlatmaya çalışıyorum şu an. 2 zincir, boşluk. İki zincir. Bu şekilde yapalım. Toplam 10 adet dörtlü gruplarımız olacak. Bu boşluklarda 10 tane olacak. Şimdi geldik. Son. Bakın bir boşluk. Bakın bir boşluk kaldı. Evet. 2 zincir çekiyorum. Bakın zincirde işi kapatıyorum ki ek yerleri belli olmasın. Bak sayalım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane dörtlü grubumuz var. Şimdi diğer 1, 2, 3, 4. sıraya geçiyoruz. 4. sırada da trabzanı ilk birinci trabzana 2 tane yapıyoruz. 1, 2, ortasına birer birer, yani yanına, diğer yanına da bir. Şimdi hemen son, bakın buradaki trabzana 2. Bir başta bir sonda ikişer tane yapacağız bu sırada. Şimdi 1, 2 zincir. Gene aynı şekilde bunun tepesine 2 tane. 1, 2. Şimdi 1, 1. Şimdi 2. Bu şekilde bu sırayı da tamamlıyoruz. Şimdi 2 zincir. Devam edelim. Bu sırayı söylediğim gibi bitirelim. 5. sıraya geçelim. Şimdi geldik, bakın son. Bu teknik en kolay şekilde anlatmaya çalıştım. Bak geldik. Şimdi bundan sonrasını bir arttıracağız, bir arttırmayacağız. Çünkü eğer sürekli arttırmaya yaparsak bakın bu şekilde bir marullanma olur. Onu engellemek için şimdi bu sırada artırma yapmayacağız. Yani başa ve sona, şu grupların başına ve sonuna tek batacağız bu sırada. Yani şu an kaçıncı sıradayız? 1, 2, 3, 4, 5. 5. sırada olduğumuz için şu an bakın bir battım. Bakın bir yaptım. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Ne yapacağım? Hemen geliyorum. Buraya bir batıyorum. 5. sıra komple bu şekilde tek olacak. 6. sırada artırma yapacağız. Takıldım, pardon. 6. sıraya geçtiğim zaman buraya 2 yapacağız. Bu şekilde battaniyeyi
büyüteceğiz hanımlar. Yani şu an bakın tek gidiyorum. Bakın tek yaptım. Şimdi 2 zincir çektim. Şimdi buraya da tek yapıyorum. Şimdi hemen burayı böyle bitirelim. 6. sırada da arttırmayı göstereceğim. Yani battaniyeyi bu şekilde büyütmeye başlayacaksınız. Bayağı da güzel bir şekilde büyüyecek. Hiç yanlış hata yapmadan devam edin. Ama lütfen buradaki arttırmalara özellikle dikkat edin. Şimdi bu sırada eğer birer batma varsa birer birer batın. Diğer sırada arttırma varsa arttırmaları lütfen unutmayın. Çünkü bunların sayıları o zaman değişir. Büyüklü küçüklü gözükür. Onun için buna dikkat edin. Şimdi bunu yapalım. Geliyorum. Evet, bakın geldik. Şimdi 2 zincir çektim ve bitiriyorum. Birleştirdim. Bu şekilde battaniyeyi oluşturuyoruz, büyütüyoruz. Şimdi ne yapacağım? 6. sıraya geldim. Bakın 1 2 batıyorum. Şimdi 1 1 gidiyorum. Yani bunu büyütmek çok basit bu şekilde. Şimdi 2 tane yapıyorum. İki zincir. Şimdi geldim buraya. 1 2 şimdi 1 1 1. Siz şimdi anlamışsınız zaten. Buralar başa ve sona 2, başa ve sona 2. Bu şekilde arttıracağız. Diğer sırada tek. Battaniyeye bu şekilde büyüteceksiniz. Bakın. Öyle güzelce ne düşüyor hanımlar. Şimdi toplam battaniyenin boyutunu siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Normalde 5 tane ip gidiyor. Ya 4 ya 5. Şimdi delikli olduğu için battaniye bayağı büyük düşer. Yani 4 tane ipten büyük ihtimal 90'a 90 boyutunda çıkartabilirsiniz. Ama birebir istiyorsanız 5 adet mutlaka ip alın. Bak, bu şekilde büyütüyoruz. Şu battaniyenin büyütme standartını anladınız. Şimdi bu çift arttırma yaptıktan sonra tek arttıracağım. Hani bir çift bir tek, bir çift bir tek her sıra başına doğru yapacağım. Yani şimdi bu tek, bu çift, bir dahaki sırada tek, çift, bu şekilde büyüyecek battaniyemiz. Şimdi hemen yeşil olan kısmının yaprağına geçiyoruz. Şimdi hanımlar bakın ben bu şekilde ördüm. 2 sırada yeşil yaprak gittim ama artırmalara aynı şekilde devam ettim. Yani bakın çift tek, çift tek, mesela çift tek, çift arttırmaya devam ediyorsunuz. Yeşil sırasını istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi yaprak kısmını nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi yaprağın istediğiniz herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ben hani battaniye önceden yaptım, bitirdim ki kolay hemen bitsin diye. Şimdi herhangi bir yerden ipi takalım. Hemen yaprak yapmaya başlayalım. Toplam ben 8 tane zincir çekeceğim. Bu kitleme zinciri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincir çektikten sonra birinci zincirin içine sık iğne, ikinciye de sık iğne, üçüncüye yalancı trabzan, dördüncüye normal trabzan, 5'e normal trabzan, 6'ya da normal trabzan,
7'ye normal trabzan. Şimdi 2 zincir çekip karşı tarafa geçeceğiz. Bakın çok basit. Bu teli şuraya batırıyorum. Batırdım ya. Direkt bakın batırıyorum, tam 7. trabzanın birit noktasına batırdım. Direkt çıkış yaptım. Şimdi tekrar 2 zincir çektim. Aynı şekilde karşılıklı gelecek şekilde trabzan, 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 trabzan. Bakın şimdi yalancı trabzana geldik. Yalancı trabzan. Şimdi sık iğne, sık iğne, tel aldım. Direkt çıkış yaptım. Kilitledim ve bir zincir çektim. Şimdi ipi kesmiyoruz. Bunun avantajı, hiç ipi kesmeden yaprakları öre öre gideceğiz hanımlar. Şimdi tel aldım. Yürütüyorum. Bakın ipi yaprağın ortasından alıyorum. Bu şekilde yürütüyorum. Hiç ip kesme, kopartma yok hanımlar. Bu yönden çok güzel. Şimdi şöyle bir tane zincir çektim. Şimdi hemen yanına batıyorum. Sık iğne. Bakın bu kadar yaprak kısmı. Dilerseniz 8 tane zincir çekip aynı şekilde bu yaprağı tasarlayabilirsiniz. Ama ben birer tane yaptım. 2. Aralarında 10 tane sık iğne var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane sık iğne yapıyorum. 11.'ye sık iğne yaptım. Şimdi onun hemen tepesine 8 tane zincir çekiyorum. 2, 4, 6, 7 ve 8. Aynı bu teknikle yaprağı yapıyorum. Doldurup geliyorum. Aynı bu şekilde 10 tane sık iğne, 11. de 8 tane. Yaprakları yapa yapa gidiyoruz hanımlar. Ve sonra da güller yapacağız. Gülleri ben direkt zincir üzerine yaptım. Baya bir çalışma yaptım güllerde. Ama bir türlü oturtturamadım. En güzel teknikle şimdi size göstereceğim. Şimdi önce yaprakları böyle güzelce yapın. Bakın ben daha önceden yaptım. Bakın yapraklar yaptım. 10 sık iğne, 11. de zincir çekip yaprağı doldurdum. Bu şekilde önce yaprakları yaptım. Sonra gülleri. Şimdi hemen güllere geçiyoruz. Şimdi hanımlar, gül için bu şekilde önce alt zemin hazırlayacağız. Ben gülleri tek tek ayarladım bu şekilde, sonra da diktim. Daha güzel oluyor. Yani bu şekilde yapmanız daha kolay, benim için daha kolay oldu. Baya bir zorlandım hani bu tak modeli çıkartana kadar. Şimdi toplam 22 tane zincir çekiyoruz. Şu uzun ipi şurayı biraz uzun tutacağız. Çünkü bağlama olacak. Bu iple gülü toparlayıp battaniyeye yerleştireceğiz. Toplam 22 tane zincir çekiyoruz. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 tane zincir çektikten sonra birinci zincirden girdim. Bir tane trabzan yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bakın bir boşluk atlayıp hemen şuraya, hemen yanına trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir boşluk. Bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Toplam 9 tane kutucuk olacak. Ama şurası gülün bitim yeri olduğu için burayı da dolduracağız. Ama bununla birlikte 10 aslında. Burayı böyle yapmamın sebebini söyleyeceğim. Sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane kutucuk yaptık. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Hatta 3 zincir pardon. Tel aldım. Normal trabzan gibi ama 3'te çıkacağız. 1, 2, 3. Toplam bu boşluğa 5 tane yapıyoruz. 1, 2, 3. Tel aldım. 1, 2, 3. Bu şekilde 5'li çıkıyoruz. Tel aldım. 1, 2, 3. Bakın toplam 5 tane yaptım. Şimdi hemen hiçbir işlem yapmadan gene aynı şekilde boşluğa batıyorum. Düz devam ediyorum. 5 tane üçlü üçlü çıkarak trabzan yapıyorum. Sayın mutlaka. Bakın devam. Kutucukları bu teknikle dolduralım hanımlar. Şimdi diğer kutucukları da doldurup gelelim. Şuraya kadar gelelim. Şimdi hani size söyledim ya buradaki yeri söyleyeceğim diye. Şimdi burayı da aynı şekilde 5 tane dolduruyoruz. Şurada minik bir kutucuk var. Sebebi ise bakın onu yapmamın sebebi hangisindeydi ya? Onu yanlış bağlamışım. Bakın şurası böyle aşağıya doğru geliyor ya. O formu verebilmek için. Aynı şekilde 5'te çıkıyoruz. Şimdi 3 4 5. Bakın fark ettiyseniz yuvarladı. Burası düz, burası yuvarladı. 3 zincir çekiyorum ve burayı böyle kilitledim. Bir zincir çektim. Şimdi ipi uzun keselim bu şekilde. Şimdi bakın düz olan kısım burası. Burası içe bakacak. Bunu böyle güzel yuvarlıyorsunuz. En pratik şekilde bu oldu hanımlar. Yani en kolayı yani bu. Buradan da tel aldım. Bakın bu şekilde yaptım. Şimdi bunu da böyle alalım. Burayı da böyle yapalım. Bakın bu şekilde gülü ayarlıyoruz hanımlar. Yani en basit. Ben hiç iğne kullanmadan gülleri motife, yani battaniyeye diktim. Şimdi şöyle göstereyim. Şimdi şu yaprakları hemen yapıp geliyorum. Çünkü gülü nasıl yerleştirdiğimi göstereceğim. Evet bakın yaprakları ben şimdi yaptım. Şimdi gülü alıyorsunuz. Çok basit anlamda. Bakın hiç iğne kullanmadan şöyle tam ortasını böyle ayarlayın. Şunu şöyle geçirin. En pratik, en sağlam şekli bu hanımla yani. Böyle yapın. Şimdi şöyle tığdan alın. Şundan. Tığ ile böyle birleştirin onu. Sağlam olacak şekilde ayarlıyorsunuz. Mesela şu açıklık var ya. Ben o açıklığı şu şekilde yapıyorum. Şunu şöyle alıyorum. Çünkü bunlar bu zamanla yıkandıkça deforme olacak. Şuradan böyle
Buradaydı. Bunu böyle çıkartın. Bunu iğneyle de yapabilirsiniz ama ben hiç iğneyi tak geçir bilmem ne yap uğraşmak istemediğim için tığ ile yapıyorum. Şimdi size anlatırken biraz zorlandım ama normalde çok pratik bir şekilde yaptım. Şunu da böyle bağlayın, sağlamlaştırın. Evet. Bakın. Şimdi bunu da böyle alın, ortadan geçirin şunu. İpleri şöyle çekelim. Şunu da şöyle bir iki tane yapın ve bu şekilde gülleri hani makasımız bitiriyoruz. Güller bu şekilde gayet sağlam ve formunda oluyor hanımlar. Battaniyeyi bu şekilde bitiriyoruz hanımlar. Şunu da şöyle yapalım. Şöyle göstereyim. Bakın battaniyemiz tersi burası. Bu şekilde güllerimiz hanımlar. Zaten videonun başında battaniyeyi size güzelce göstermiştim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden herkese kolay gelsin.